Matthai thawngṭha dal 22 caang 30 le caang 7 in caang 40nak tiang kha a si. Nan thum kuanak tiang lawng kha rel te lai. Matthai dal 22 caang 30 le caang 7 in ka hun rel cang lai. Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Kan hngalh bantukin ecology Sunday kha si i ecology kong he aa pehtlaimi kha kan thiam zongah thiam lo zongah kan hngalh zongah hngalh lo zongah khan chim kha kan rian a si. Cacun hun chim thluahmah ve ko lai. Ecology timi biafang hi Greek biafang phun hnih oikos le logia in aa fonhmi si ti kha an kan chimh tawnmi kha a rak si. Oikos nih a langhtermi cu inn silo cun innchungkhar khar pakhat khat kha silo ahcun kan umnak hmun pakhat khat kha a sawh duhmi a rak si. Cun logia nih cun cawnnak kha a chim duhmi si. A pahnih kan fonh tikah ecology timi biafang kha a chuak i a sullam cu kan inn kong, kan chungkhar kong, kan umnak kong cawnnak tiah kan hun leh khawh hnga. Cucu kan inn kongkau a sawhmi kha si. Cu lengah kau ding kan hun chim ahcun kan vawlei, kan umnak vawlei zong hi a chim duhmi si ti kha an kan cawnpiakmi chungin kan hmuh khawhmi a rak si. Cu kan umnak hmun, kan innchungkhar khar, kan vawlei ahcun thil tampi an um hna. Cu thil vialte cu pawngkam tiah kan timi hna cun si. Silo cun pawngkam thil, Mirang holh cun environment tiah timi kha an rak si. Cu kan pawngkam thil vialte he cun ahohmanh hi aa ṭhen khomi kan um lo ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Cu kan pawngkam timi cu nunnak ngeimi he a ngei lomi he kan i tel dih. Atu biakinn chung i a ṭhumi kan dihlak nih hin kan pawngkam kha zoh cio hna hmanh selaw kanmah he aa naih bia khan minung kan hmuh lai. Cun hi thlung le liang le a phunphun thlalawng ka zar thlalang zoh dih u law biakinn chung hmanh ah hin thil a tampi a um. Hi vialte hi kan pawngkam cu an si dih i cu thil vialte he cun ahohmanh hi aa ṭhen khomi kan um lo ti kha kan hmuh khawhmi a rak si. Cu vialte cu kan pawngkam timi chungah hin an i tel dih hna i cu pawngkam timi thil cu vawleicung mifimthiam hna nih hin a tlangpi in phun hnih ah an rak ṭhen. Atu chan ahcun cu phun hnih cu a chungah khin an ṭhen chin ṭhan i phun ṭengnge tampi khin an ṭhen chin ṭhan. Sihmanhsehlaw phun hnih an ṭhenmi kan hun zoh hna lai. A phun khatnak ahcun kokek pawngkam tiah kan hun leh ko lai. Mirang holh cun natural environment tiah an timi kha si. Kokek in a ummi thilnung pawl le thilnung a si lo nain nunnak a ngeimi ti ko seh. Phun zong kha tampi kha an i tel hna. Tahchunhnak ah rilipi, thetse ram bantuk tuhmawng ngan pipi, fing le tlang vialte, tiva rek he tiva ngan he, tlang sang he tlang niam he, cun thlitu ruahpi, ti, minmei, hei ti bantuk pawl vialte hi kokek pawngkam tiah timi hna cu an rak si hna. Cu vialte cu mifim thiam hna nih an hun ṭhen ṭhan a chung hin cun a ṭengnge tampi an hun ṭhen ṭhan khawh ko hna. Cu vial cu kokek pawngkam tiah an timi hna cu an si. Cun a phun hnihnak ah cun serchommi pawngkam ti si. Mirang holh cun built environment lo cun artificial environment tiah an timi hna kha si. Minung nih kan ser chommi hna, minung kut in a chuakmi hna pawl kha an rak si hna. Cu tahchunhnak ah khuapi ngan pipi tu bantuk kan umnak khua chung i inn le lo vialte, inn le lo ngan ngan tlang tlang hei ti bantuk Cun lam ṭhaṭha, lam chiachia an si zongah lam vialte, motor, cun electric thilri in sermi thilri phunphun vialte hi minung sermi lawng tein si dih. Cun tlunkalnak kan hmanmi motor, tlanglawng, tilawng, vanlawng tibantuk vialte minung sermi vialte zong kha an si dih. Cun tibual ngan pipi mirang holh cun dam nak mu ye ka ṭa tibantuk vialte sermi cinthlaknak ah thingkung ramkung kan hau hna i a phunphun kan tuahnak sehzung te hna kan saknak tibantuk cun culawng cu siloin kan nunphung in a chuakmi pawngkam thil zong khan um hna. Cun hlanchan in kan rak zulhmi pupa chan in kan rak tuah tawnmi sining nih a chuahpimi pawngkam te zong khan um hna. Cun kan ramkhel sining nih a chuahpimi pawngkam zong khan um hna. Cun kan dum le hau in siseh company nih an chuahmi thilri phunphun in a chuakmi pawngkam zong kha an um hna. Cun kan ei le kan dinmi phunphun, cun kan zuar kan thlaimi tin hi vialte minung nih kan kut in a chuakmi vialte kha built environment tiah an kan timi serchommi minung serchommi pawngkam tiah timi cu an si. Cu vialte cu a tlangpi kan zoh tikah hin minung nunnak ah a ṭhami lawngte kha an rak si ko, rak ser ka in cun sihmanhsehlaw a donghnak ah cun a ṭhami kha a ṭha lomi zong kha an rak si kho ve. Cu thil vialte ah cun ahohmanh kan i pehtlai kho lo ti zong kan ti kho fawn lo. Kan i pehtlai dih. Pakhat pa ca khan san rak tlai lomi kha a dang pakhat ca a rak herhmi thil kha rak si kho ve. Cu pakhat pa a rak herhmi kha na chungkhat zong rak si kho, na unau zong rak si kho. Ti bantuk khin mi le mau hram ti bantuk khan aa pehtlai dih vawlei cung i ummi thil vialte hi pehtlaihnak an ngei dih. Atu ah hin mai hi minung serchom si. Hi electronic thilri in sermi si. Mai sawm na hi atu hi um hlah selaw ka biachimmi hi thadam tein nan ngai kho lai lo. Ka au len hmanh ah inn leng hrawng le a dawh lai ram kan cun nan hngal kho sai hnga lo. Makha si. Tihin vawlei cungah sermi thil minung kutchuak an si ah Pathian nih a kan sermi kokek thil si ah kan i pehtlai dih. Cu vialte cu kan pawngkam an si dih ti kha kahin kan hmuh khawhmi cu a rak si. Bible biafang in kan lak si ahcun pawngkam kan timi cu Pathian thil ser khan si. Pathian kutchuak kha kha kokek pawngkam tiah natural environment kan timi hna cu Bible cimit in kan chim ahcun Pathian kutchuak khan si ti kan hmuh. Genesis dal khat dal hnih dal thum hrawng ka sernak tuanbia kong khan si kan hngalh dihmi ka si. Zeimaw caan caang te ka hun rel hna lai. Genesis dal khat caang 30 le caang khat ah kan hmuhmi cu Pathian nih a sermi thil vialte cu a zoh i a lung a si ngaingai ti. Serhram thawk ah Pathian nih a sermi a kutchuak hi amah Pathian hrimhrim a lung rak si tuk tiah kan hmuh. Cucu an i ruk ni si. Cun Pathian nih minung nih kan herh hngami thil vialte kha a rak hngalh dih caah hin a hnu bik ah minung hi a kan ser te kan hmuh. Cucu Genesis dal hnih chung kan rel khan minung sernak kong ah kan hmuhmi kha si. Kan herh hnga dingmi thil dang vialte a kan serpiak dih hnu ah a hnu bik ah minung kha a kan ser. Hmasa bik ah minung rak ser cu zeidah kan din lai, zeidah kan ei lai? Cu nih langhtermi cu zeitluk in dah Pathian nih a kan ser cio cio ko hmanh ah minung a kan sernak hi a lianngan, a kan dawt khun ti kha a lang. Salm fung riatnak zongah minung menmen simi zeidah a si, na hnakar na ten a zawn na ruah tiah a timi kha rak si. Cun Jeim dal khat cang 18 zongah Jeim nih timi cu kannih cu sermi thil vialte lak ah a cungnung bik kan si tiah a rak ti ve. Cun khua caan vialte a sertu Pathian a sinak zong hi Genesis dal riat caang 20 le caang hnih kan hmuh ṭhiamṭhiam i vawlei a um chung paohpaoh cu tuh caan a um lai i ṭuan caan zong a um ko lai. Khuasik caan a um lai i khualum caan a um lai. Chun a um lai i zan a um lai. Hihi zeitik hmanh ah an dong lai lo, a ti. Khua caan sertu Pathian sinak kha kan hmuh. Cun Salm fung 20 le fung linak caang khatnak an hmuhmi cu vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i a ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih tiah a ti. Cun Salm fung 50 caang hranak ah a ti rihmi cu zeicahtiah ramlak i a ummi saram vialte hi keimah ta an si dih i tlang thongkhat cung i a tlongmi saṭil vialte khi keimah ta an si dih ti hi Bawipa bia a si. Cacun kokek Pathian sermi thil vialte kan zoh tikah hin minung kutchuak pakhat hmanh um lo. Pathian kutchuak an si. Pathian ta an si. Kanmah ta an si lo ti kha kan i fian a hau. Kanmah kutchuak kanmah ta hmuh in kan hmuh ko ahcun mi dum hau en zong kha kan hlawp tlo rih kho men ko. Mi hmunhma tiate zabok ko ruang zongah Pathian kan ṭih lo kho men. Cucu zeitluk in dah Pathian thil sermi cungah lungfiannak kan ngeih timi nih khan lai a rak rel ngai ve ti kha chimta ka duh. Cucun Pathian nih kokek thil a ser hna tikah hin kan caah kan herh hnganmi lawngte a ṭhami lawngte kha a rak ser ko na tein Pathian kut nih a hrawkhraltu cu a ser ciami minung lila kan si ti kha kan hmuh. Cucu vawlei serhram thawknak ah tuanbia chungah khan kan rak hmuh ṭhiamṭhiam fawn cang. Nihin kan chan chinchin ahcun zeitluk in dah a rawh ti kha chim awk hmanh khi a hau ti lo. Genesis dal 11 chungah khan kan hmuhmi cu Babel innsang kong kha a si. Cu ahcun caang tlawmpal ka hun rel hmanh lai. Cun hi mi hna nih khuapi an sermi le innsang an sakmi zoh awkah khan Bawipa cu a rung ṭum i atu cu hi mi vialte hna hi miphun pakhat an si, holh pakhat lawng an hmang i atu i an tuahmi hi hmailei ah an tuah laimi thil a hramthawknak lawng a si. A rauh hlan ah an duhmi thil paoh kha an tuah khawh ko lai. Cucaah cun Bawipa nih a ṭhek dih hna i an holh vialte kha a danter dih hna ti kha kan hmuh. A ṭha komi Pathian kokek thil kha a ser ciami minung nih kan rak hrawhnak kong kha kan hun charmi kha rak si. Cacun minung fimnak le thiamnak hi vawlei rawhnak, Pathian kutzung kokek thil vialte an rawhralnak hrampi an rak si kha Cathiang ah kan hmuhmi kha a rak si. Minung fimnak le thiamnak an karh bantukin hin hakkauhnak le duhfahnak a ṭhan ve chih tikah hin Pathian lung kan tong tawn lo. Pathian rian khinhmi kha minung nih kan kheng tawn lo. Cutikah Baibal mit in zoh ahcun cucu Pathian nih a kan tinhpiakmi khen lo cu sual phun khat a si ti kha kan hmuh khawh ti si. Cu sual man cu dantatnak kha a si fawn. Phundang in chim ahcun minung serchom pawngkam thil hna nih cun sualnak lam hin an kan luhpi tawn. Kanmah minung kut in a chuakmi thil nih hin sualnak lam an kan luhpi tawn te kan hmuh. Cacun Isaiah dal 24 caang li in caang 13nak chungah khan a chimmi tlawmpal te kan hun zoh hmenh lai. Vawlei cu a ro i a car, a uai in a uai. Van zong vawlei zong an rop dih. Mi nih Pathian nawlbia an buar caah vawlei cu an thurter i zungzal hmun ding in sermi biakamnak kha an hrawh caah an hnawmhter. Cucaah Pathian nih vawlei cu hrawh awkah chiat a serh. Vawleicung mi nih an sual man kha an in. Cu Cathiang cherhchan in kan hmuhmi kha a rak si. Ti si ahcun Pathian nih minung a kan ser hnawhchan cu zeidah si kun ti kha Baibal ca kan kir ṭhan a hau. Cucu tuzing ka hin kan biatlang funak zong an chim te ka duhmi ka si. Cacun Pathian nih a kan ser hnawhchan cu zei pawl dan si ti kha kan zulh kan dawi hna lai i tuah le zulh zong kha kan i zuam hna lai ti kha sawm kan duh hna. Genesis dal khat sernak tuanbia khan Pathian nih a kan ser hnawhchan kha fiang tein um ko. Ka hun rel ṭhan lai. Caang 20 le caang ruk in 29 chungah khan ummi ka hun rel lai. Cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Innzuat saṭil le ramlak saram vialte an uk dih hna lai, a ti. Ka rel ta rih lai. Kanmah mui lo an si lai, kanmah mui an keng lai timi nih a sawh duhmi hi a tawinak kan chim ahcun Baibal hrilhfiah tam nawn an chimmi cu thumkomh Pathian sinak a langhtertu si ti kha an kan chimhmi ka si. I phundang in chim ahcun minung hna cu Pathian aiawh bantukin Pathian nih a sermi kan si i Pathian aiawh in amah muisam keng dingah sermi kan si ti kha kan hmuhmi cu si. Cun Hebrew holh ahhin radah timi te um. Cucu saram vialte an uk dih hna lai uk timi biafang zawn i a hmanmi radah timi biafang te a um. Cucu Hebrew biafang umkal ning an zoh tikah hin uk ti tikah hin mah duh paoh in a chiami lei sinak in uk hrawhhral thlanglamh Mirang cun exploitation Kawl cun kawng pung piat mu tiah an timi phun pawl khan ningcang loin uk le duh paoh in sawksam tuah kha a si lo ti si. Hebrew contract in a chim duhmi cu ṭuanvo khinhnak tu si ti si. Uk timi kha ṭuanvo peknak tu a rak si. Dawtnak in Pathian nih vawlei cungah a sermi hna minung nih zohkhenh ding ṭuanvo pek hna tu kan rak si. Pathian nih a sermi kokek thil hna kha Kawl holh cun kungcian bantuk an si. Mirang holh cun raw material a hran bantuk khan si a dip a ṭhiah ti khan ser ṭhan dingah ṭuanvo a kan pekmi tu kha an rak si. Cun a kan pek ciami pawl kha kilven ding ṭuanvo a kan pek chihmi zong kha kan hun zoh ṭhan lai. Genesis dal hnih cang hlei nga a chimmi cu Bawi Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum chungah cun dum cu thlawh awk le ven awkah a chia a ti. Mirang Baibal cheukhat cun to work, to till zong an hman, to cultivate, to take care of it ti bantuk pawl te khan an hman hna. Cucu Hebrew holh ah hin shamar, shamar ti zong um ti hnga. Cucu biafang te cu a hman ti si. Cu nih a langhtermi cu zohkhenh, kilven, a lenglei in pakhat kan i hrawk lai maw ti tiang i kilven zohkhenh hei ti bantuk tiang khi a rak si dih. I duh paoh in uk kha a rak si lo. I phundang kan chim ahcun minung hna hi Pathian sermi thil kilvengtu dingah ṭuanvo a rak kan khinhtu kha a rak si. Cucu sernak tuanbia ah minung ṭuanvo a kan pekmi kan hmuh khawhnak cu a rak si. Genesis dih hnu in phungbia cauk a dang Exodus dal 20 le dal thum zong khan ka vun rel rih men lai caang hra caang hleikhatnak ah Pumruk chung nan lo kha nan thlawh lai i an chung in a chuakmi kha nan lak hna lai. Sihmanhsehlaw kum sarihnak ah cun nan dinhter hna lai i nan lak i misifak le saram nih ei ve hna seh tiah a zong hin nawlbia a rak peknak hna zong kha kan hmuh. Dawtnak ngeih ding kha mu kan thlawh kan ṭuanmi zong khan mah ca lawng si loin a dang ca tiangah buak tlak ding ah khan nawlbia kan pek zong kan hmuh. Deuteronomy dal 20 le dal hnih caangruk cang si zong khan kan hmuh rihmi cu va a ti siseh a tlumh liomi va a pi siseh nan hlawm lai lo nan la lai lo ti bantuk zong kha rak um. Kokek kan pupa cawnpiaknak zong cu bantuk pawl cu kan rak ngei ve hna. Cun Matthai dal ruk caang 20 le caang nga in caang 30 chung zong khan kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih a zuang liomi vate hmanh khi a cawmtu Pathian sinak kha Jesuh Khrih zong nih a langhtermi kha kan hmuh. Cucaah cun Pathian khamhnak zong hi sermi thil vialte ca zong a si dih ti kha an kan chimh lengmangmi kha si i Paul zong nih Rom chungah a chimmi kha kan ngeih lengmangmi kan theih lengmangmi kha si. Ka hun rel ṭhan lai. Rom dal riat caang 19 22 chung i a dihlak si loin tlawmpal te khon rel lai. Pathian nih a fale a phuan hna lai cu sermi thil vialte nih ngangngan ngai in an hngak ko. Nikhat khat cu sermi thil vialte hi thutnak sal sinak khan luatter an si lai i Pathian fale hna luatnak a sunglawimi kha an i hrawm ve lai. Atu caan tiang ah hin cun sermi thil vialte cu nau nganfah bantukin an hrum an ai tiah a timi kha kan hmuh. Cacun sermi minung hna i kan rian biapi bik hi kanmah minung ca lawng si loin sermi thil vialte ca zong a si i cucu dawtnak in uk le hruai le kilven ding kha Pathian nih rian a kan khinhmi tak cu si ti kha kan hmuh khawhmi a rak si. Leviticus dal 19 caang 13 ah a kan cawnpiakmi cu na innpa kha na serhset lai lo i a ramh zong na ramh lai lo a ti. Leviticus dal 9 caang 16 ṭhiam ah ti rihmi cu na innpa hrawh awkah dir hlah, keimah cu Bawipa ka si. Cu dan kan tet khawh ti kha si. Leviticus dal 19 caang 18 nak chim ṭhanmi cu na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai, keimah hi Bawipa cu ka si tiah fiang tein a kan chimh ṭhannak kha kan hmuh fawn. Cun Galati dal 5 caang 14, Rom dal 13 caang 9, Jeim dal 2 caang 8, mah zong ah hin Jesuh Khrih nih a chimmi Baibal ca zong ka hun relmi kha an chim cio, an fun ciomi cu zeicahtiah nawlbia cu a ningpi in hi nawlbia pakhat na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai timi ah hin an i fun dih ti kha an langhter cio. Rom dal 13 caang hranak ah ti rihmi cu a innpa a dawmi cun a innpa caah ṭhatlonak a tuah bel lo tiah a timi zong kha kan hmuh. Cacun innpa dawt kan timi chungah hin Pathian sermi thil vialte hi an i tel dih ti kha pawngkam mit in kan zoh hna lai. Minung lawng kan hmu hna lai lo. Ecology Sunday bantukin pawngkam mit in kan zoh hna lai. Kan pawngkam thil sining in hi vialte hi kan cuat hna lai. Cu vialte he cun pawngkam thil vialte he cun hohmanh aa ṭhen khomi kan um lo ti kha nan hngalh ko hna lai. Pakhat le pakhat kha aho paoh hi kan i herh dih, kan herh dih. Nang kaan herh lo, ka herh lo ti ngah lo. Taktak ahcun kan i herh dih, kan herh dih vawlei cungah hin. Minung kan si zongah, thil kan si zongah hin kan i herh dih. A biapimi cu hakkauhnak lungput tu kha thah kha rak si deuh. Dawtnak in rianṭuantu he Cathiang nih a rak kan fialmi cu a rak si deuh. Sermi thil vialte cungah dawtnak ngeih he a taktak ahcun kanmah ca lila a rak si ti kha Cathiang hi a phi kan hmuh khawh ti si. Cucu sermi thil kan pawngkam hna caah cun zeitindah dawtnak kan langhter khawh lai ti kha nihin ni caan hin i zuam cio hna usih. A tam tuk ca hin tlawmpal pakhat nih pahnih thum te ka hun chim lai i cu kan donghnak si lai. Tahchunhnak ah nga kan tlaih tik zongah hin tiva nga mu nga khor nga si lo. Tiva nga hna kan tlaih tikah hin ningcang tein tlaih kha Pathian nih a kan duhpiakmi si ko. Cun ngatafuan ruh lo ding zong hi kan pupa nih an rak kan cawnpiak lengmangmi kha si. A ruang cu an ci an karh hnek lio si. Ti tit an duh lio i keuh an i timh lio si. Kha bantuk caan hna i tlaih lo te i sum hna kha sermi thil cungah dawtnak kan rak ngeih kha si. A taktak ahcun kha nga an keuh te khan kanmah lila nih kan ei deuh ṭhan hna ding kha ṭhiamṭhiam kha si ko. Cu kanmah le kanmah kan i dawt kha si ko. Cun ramsa ei kan duh hna zongah khan an rai lio le fano an cawm lio ti bantuk pawl ah khan cun hrial ding te kha an kan cawnpiak lengmangmi kha si. Cu Bible zong nih al bak lomi kha a rak si ko. Cun a kan cawmtu vawlei ningcang tein thlawh ṭuan le hman zong kha Bible cawnpiak ning a si ti kha phungtluk bia chung zong ah khan kan hmuhmi a si. Cun Pathian nih a kan pekmi fimnak le thiamnak hmangin kan ser chuahmi thilri le kan hmanmi phun zakip hna zong hi a hlei le hluat deuh le duhfah hakkauhnak lungput tuk in tawnghtham lo ding kha kan rian a si, kan i ralrin ding a si. Zeicahtiah cu bantuk hna nih cun sualnak chungah a kan luhpi khawh i Bible bia nih a chimmi cu sual man cu thihnak si ti kha si ko. Kan thihnak lak an si ko lai. Cun plastic in sermi thil phunphun cun cucu ei ningcang tein kan hlonh zong khi pawngkam kan rak dawt kan rak dawt phun khat ka si ko. Hmunthur ningcang tein hlonh, hman awk a ṭhami hman ṭhan hei ti bantuk te hi sermi thil cungah dawtnak kan langhter ning kha si ko. Plastic ṭih a nun ning le a ṭhat lo ning kha nikum June thla bingbir zongah khan kan rak chuah cang. Va rel ṭhan te hmenh law NGO hi kan rak ṭuan lio ah hin cun hi bantuk hi tinṭan kan rak pek tawn hna i ṭih a nun le nun lo tluk in dah kan i ralrin herh te pawl hi dikthliar te khin chimh an rak si tawn. Khrihfabu lei tu nih bantuk pawl hi kan tuah theng lo i a herh lai hmailei ah caan um sile kan tuah ve ṭhan te hna lai. Kan hngalh herh tukmi thil a rak si. Cacun hmunthur ningcang te i kan hlonh, hman ṭhan awk a ṭhami kan hman hi pawngkam kan rak dawt. Khat khat lei ka chim cun kanmah ṭhatnak ca la kan rak i tuah kha an rak si ko. Cun sermi thil vialte hi innchungkhar pakhat chungah a ummi bantuk kan si kan i ruat hna lai. Pawngkam thil he aa ṭhen khomi kan um lo bantukin kan innchungkhar he aa ṭhen khomi kan um lo. Kan phungtluk ah mi dawt le mah huat ti si. Mi nih cun kan dawt len kan ti ko hmanh ah kanmah le chungkhar khorkhar kan rualchan cingla kan i huatmi tluk hmanh kan kan daw lo ti si cu mu. Ca cun sermi thil vialte hi chungkhar bantukin zohthiam hi kan herh ngaingai. Cucaah cun innchungkhar pakhat bantukin innpa pakhat bantukin i dawt cio ding hi i zuam ko hna usih. Cu Baibal cawnpiak ning a si. Zulh cio khawh zuam ko hna usih. Kan umnak, kan vawlei, kan pawngkam he aa ṭhen khomi ahohmanh kan um lo. Phundang in cun kan i pehtlai dih. Chungkhar bantukin mi le mau hram bantukin aa pehtlai dih mi lawng te kan si. Cucaah Pathian nih a kan khinhmi rian cu Pathian sermi dum kan i cawmnak vawlei kan pawngkam hi dawtnak in zohkhenh le kilven le sersiam rian hi a si ko. Rawhralnak lei lam ah duhpo in uk le soksam a si bal lo. Kan i cawmnak kan vawlei, kan pawngkam, kan chungkhar a ngeitu cu sertu Pathian a si ti kha philh hna hlah usih. Kannih cu zohkhenhtu lawngah a kan fialmi kan si. A kan hlanh chungmi a tuah ṭuanmi lawng kan si. Rian fialmi lawng kan si. Fialtu cu Pathian a si. Cacun Pathian nih a kan khinhmi rian kha tlolh hna hlah usih. Sermi thil vialte hi innpa mit in hmu hna usih law daw ko hna usih ti kha zingka caan hin sawm kan duh hna cu si. Thian nih a ṭha ning in thluachuahnak kan pek pe ko seh. Ka lawm.